Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın Habibi, alemlerin sultanı, enbiyalar serveri, evliyalar rehberi, Peygamber Efendimiz Ahmet Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sakalı şerifi. Hünkârım, bu çok büyük bir emanet. Bu emaneti sizinle birlikte Rusya'daki Müslüman kardeşlerimize gönderiyorum. Emanete sahip çıkınız. Hiç şüpheniz olmasın hünkârım. Bu dünyada sakalını görmek nasip oldu. Allah cennetinde hem kendi cemali hem de Resulullah'ın cemalini görenlerden eylesin bizi. Amin. Amin. Bu duanın sırrına mazhar olabilmek için dinimizi layıkıyla yaşamalıyız. Zulmetmekten kaçınmalıyız. Zira Peygamber Efendimiz benim en acı günüm dediği Taif'te taşlandığında kendisine zulmedenlere karşılık vermedi. Bir gün hidayete ererler dedi. Kibirden uzak durmalıyız. Peygamber Efendimiz kalbinde kibir olanlar cennete giremeyecektir buyurmuşlardır. Kur'an ve sünnet idrak edilmeden hakiki manada iman etmiş olamayız. Cennete girebilmek için de, emanete sahip çıkabilmek için de iman şart. Önce iman, sonra amel.